Pithai ni, November 25. Tuni a ding Samuel khatna lian 7, a neu 7 pan 12. Hih pen Topa in eite hong huhna teci ahi hi. Samuel khatna a lian 7, a neu 12. Pasian huhna ngen. Ka khangno lai-in laibawl dingte a hun lapin ka zawh nang Pasian kiang ngen cih pen kilawm ka sa het kei hi. Mite kisapna lianzaw tham ding ka kici hi. Innkuan sung buaina, natna satna, nasep khawlna, sum le pai hamsatna cihte om dinga, hihte khempeuh ken zong ka tuak kha hi. Ahi zongin tuate kawmkalah laigelh khat hun lapa zawh siang ding vai, Pasian kiang tunpih ding pen thu neu lua ka sa mawk hi. Ahi zong Lai Siangtho sungah Pasian in mite amau tuahkhak haksatna a nam en loin a huhna mun tampi ah ka muh khitteh ka muhdan hong kikhel hi. Tuate lakah khat pen Israel-te gal ahi Philistine mite in Mizpah ah do uh ahih manin dahin buai uh hi. Israel mite in Samuel kiangah, Philistine-te khut sung panin amah in eite hong hotkhiat theih nadingin Topa i Pasian tungah eite ading thungetna khawl kei in, a ci uh hi. Samuel in tuuno khat la-in Israel mite ading Topa tungah kiko a, Topa in amah na dawng hi. Samuel in meihal biakna a piak laitakin Philistine-te in Israel-te a sim dingin hong naih uh hi. Ahi hangin Topa in aw lianpi tawh tua ni-in Philistine-te tawng gawpin amaute buaisak gawp a, Israel-te mai-ah amaute kinotkhia hi. Tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer a phuak hi. Hih pen Topa in eite hong huhna teci ahi hi, ci hi. Samuel in tua suangtum a phuh pen a mite a huh Pasian phawk nading ahi hi. Ebenezer cih pen huhna mualsuang cihnopna hi. Pasian kiangah huhna nget ding pen a tawntungin kilawm kituak hi. Tuni-in amah sam dih ni. Pasian kiang pan bang huhna kisam na hiam? Topa kiang kiko ding bang hang thupi laizang hiam? Itna Pasian, tuni-in huhna kisam ka hih manin kei hong huh